Айнур Шайбаков еңеүсе. Икенсе йөнді Саха-Якут Республикаһында рус шашкаһы буенча тура телеэфирда супер матч үтте. Уен 7-1 исәбе менән безнең спортчы еңеү менән тамамланды. Һаумыгыз эфирда интервьюс эҙе Гөлсимә Иштанова сәламләй. Зур куаныс һәм горурлык менән студиябыз кунагын сәламләйбез. Шашка буенча дөнья чемпионы гроссмейстер Айнур Шайбаков. Айнур, һаумыгыз. Хәерле көн. Һеҙҙе ихлас күңелдән еңеүегеҙ менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Ниндәй хис-тойғолар, нисек үтте уйын? Иң беренсенән әйтәһе килә, бында һынау тиҙ мәлдә ҡабул ителде, сөнки минең өсөн Николай Стручков әлеге ваҡытта донъя чемпионы, әле генә Сочила үткән кубок, Рәсәй кубогының еңеүсеһе, шуға күрә тулҡынландырып торманыҡ, шуға күрә һынау тиҙ мәлдә ҡабул ителде. Сөнки минең өсөн ни өсөн беҙ йәшәйбеҙ дигәндә көрәшмәһәк һәм әйтәһе килә, ниндәй генә һынау булмаһын, һин үҙеңде шул ваҡытта һынарға тейешһең. Шуға күрә минең өсөн был тиҙ мәлдә бындай ҙур матчҡа үҙемдең башымды ҡуйҙым тип әйтәйем. Әҙерләнә алдығыҙ тиҙәр ала? Әҙерләнеү бында тик психология яҡтан ғына бара. Сөнки ваҡыт әҙ һәм үҙеңдең бөтә булған, әйтәйек, мин 7 йәштән мауҡҡан, бына инде 25 йыл мауҡҡан шашка менән шөғөлләнеүем, бына инде шул ғына минең багажмы, көсөм, шунда ғына. Бында тамашасыларға әйтеп китергә кәрәк, һеҙҙең өсөн был уйын һеҙ шөғөлләнгән программа түгел. Шулай бит, һеҙ халыҡара шашка буйынса донъя чемпионы һәм гроссмейстер, Николай Стручков, ул тап ошо рус шашкаһы буйынса уйнаған донъя чемпионы. Әйтәһе килә, бына тамашасыларға әйтеп китәм, бына инде бына һеҙ белгән шахмат шашка таҡтаһында һәр бер милләттең үҙенең уйыны бар. Әйтәк, рус шашкаһы бар, рус шашкаһы, голландский шашкаһы бар, Ҡытай шашкаһы бар, армянский шашки бар, һәм канадский шашки бар, итальянский, чешский, алар бик күп. Инде бына шул бәләкәй таҡтала рус уйыны элекке беҙҙең Советтар Союзы илдәрендә бик киң таралған. Һәм тағыла шулай уҡ Африкала уйнайлар был уйынды. Инде бөтә булған уйындарҙы берләштерергә тағы бер ҙурыраҡ таҡтала уйынды уйлап сығарғандар. Инде ул халыҡара шашка. Унда 10-10, бындағы уйын бик күберәк үтә. Масштаб киңерәк булған шулай. Масштаб күберәк һәм был уйынды инде бөтә илдәрҙә уйнайҙар дип әйтәйем. Шуға күрә мин үҙемде специалист дип инде ҙур масштаблы уйында үҙемде 100 шахмаҡлы халыҡара шашка дип әйтәбеҙ. Халыҡара шашкала үҙемде көслө икәнен дип уйлайным һәм бына инде шул уйында инде үҙем 2 тапҡыр донъя чемпионы булғаным бар. Был юлы һеҙгә Николай Стручков менән 64 шахмаҡлы сатранжта уйнарға тура килде. Бына инде шул уйында 64 шахмаҡлы уйында үҙемде нисек икәнен һынап ҡараным тип әйтәм. Бында инде шашка тигәндә шашка бөтәһе лә бер, әммә бына масштабҡа тип әйткәндә 64 шахмаҡлы уйында һин бәлки әйтек, һеҙҙең менән уйнайыҡ, һеҙ бәлки гроссмейстер булһағыҙ, мин гроссмейстер, беҙ уйнағанда беҙҙең уйыныбыҙ 1 сәғәт кенә барасаҡ. Инде ҙур 100 шахмаҡлы клеткала, мында уже 4 сәғәттән 7 сәғәткә ҡатылым бер уйын барасаҡ. Шуға күрә был масштабтың киңлеген күрһәтә ваҡыт буйынса. Ваҡыты күберәк бирелә, шуға күрә. Инде бына беҙ уйнағанда беҙҙең ваҡытыбыҙ 2 минут ҡына бирелгәйне. Николайға һәм миңә 2 генә минут бирелгән. Уйларға 2 генә минут. 2 генә минут һәр бер уйынға. Шуға күрә бында инде үҙеңдең нисек психологик яҡтан тойоуыңды, үҙеңде инде нисек әйтәйем, покой ваҡытында тойоуҙы бик мөһим. Шуға күрә бәлки Николай үҙен былай һәйбәт
тотмагандыр дип әйтәм. Бәлки уендан ул арыган да булгандыр. Бәлки шулайдыр. Ну, Әмма спортчы өчен ундай юк, спортчы өчен аклану мөмкин түгел юк, шулай. андай ни булмаячак. Чөнки бына инде уен, бына инде Николай уже 30дан ашу ел үдән бул уенга багышлаган һәм шуңа күрә бына бында усталость дигән нәмә булмай ул. Бына әйтегез әле, һез үзегезнең программа буенча уйнамагансыз. Беренчедән, икенчедән һез быелгы дөнья чемпионын яулаган һәм һездән озаграк уйнаган гроссмейстерман уйныйсыз. Николай Стручков исеме шашка дөньяһында киң билдәле спортчы. Һәм әлеге вакытта беләбез, шашкасларыбыз өчен дөнья чемпионатларының күп кенә ишектәре, күп кенә елләр белән ишектәре әлеге вакытта ябык бул билдәле сәбәпләр аркасында. Ягъни бында һезнең өчен басым күп яклы булган. Бына шул басымды еңеп сыгу ул нисек? Иң беренчедән ишектәр ябык булса ла, безнең ниндидер генә ишектәр безнең алдыбызда япмаһалар да, Икенче ишектәр асылалар моңа. икенче ишектәр асыла иң беренчедән һәм тагы ла минеңчә иң катмарлы дәвагасы ул үзе кешенең үзе дип әйтәм. Шуңа күрә бына инде һин үзеңдә шундай еңһәң, минеңчә ишектәр ябыкмы, асыкмы, һин үзең менән уйный аласакмы диде. Чөнки һинең безнең эсебездә иң каты дәвагасы һинең ниндидер алама яктарыңды күргән, белгән кеше ул һин. Һәм шуңа күрә үзеңдә һәр көндә, һәр иртә торганда һин үзеңдә еңәргә тиешең дип. Минем уйлавымча бу иң зур белем дә һәм иң тәҗрибәле һәм адымды. Шуңа күрә әйтәһе килә, Николай Стручков үзе әлеге вакытта дөнья чемпионы бит инде һәм Россия кубогының еңүчесе. Һәм ул үзе әлеге вакытта зур бүре бөтәһен дә еңгән бүре дип әйтик. Әмма ул оныткан микән безнең икенче бүреләр асрак икәнен. Шуңа күрә без ас булгас, ул безнең үзен оныткан дип әйтәм микән. Була, шулай бит спортчыларда шундай мәл була. Гомумән бына бу супер матч ул уен гына түгел, шулай бит ул осталар сорашуы, спортчылар сорашуы. Саха-Якут Республикаһында ошо супер матчтан тыш ниндидер программа каралгайнымы, спортчылар үзара аралашып, һөйләшеп, тәҗрибә уртаклашып, бәлки ниндидер ошо шашканы ике республика арасында бәйләнештәр булдыру, я булмага үсмерләрне тәрбияләү буенча һөйләшүләр булдымы? Иң беренчедән әйтә килә, менә беренче июнь көндә бу инде безнең балалар көне бит әйтендә. Балалар көнендә уларның үзәк майданында бик зур сара үтте. Онда бик күп кешеләр булган, Якутияда булган гроссмейстердан уйный алдылар һәм кешеләр бик күп булды. Һәм бу инде әйтә килә, менә инде баны күргәс, үзем шашка төрі бұл республикала бик зур кимәлдә икәнен күренеп тора икән, беленеп тә тора. Әйтә килә, бына безнең инде Ер шарында ул Рәсәй, Кытай һәм Нидерланды илләре. Рәсәй исендә безнең иң көчлеләре һәм минеңчә Гәүһәрләре дип әйтәм икән. Гәүһәре минеңчә ул ниягында Саха-Якутия, ә инде безнең бал менән нефть безнең Башкортстанда. Шуңа күрә бына инде Гәүһәрде алып, балды алып, нефтьте алып, бына инде был республика көстәре, Саха-Якутия көсе һәм безнең республика Башкортстан көсе. Бына инде был бөтә Ер шарында безнең Рәсәй беренчеләрдән барганын, был инде был ныклы двигатель күрһәтеп тора һәм был ныклы двигатель дип әйтәм. Ике республикала.
Гомумән бына күптән түгел республикала китап бәйрәме үтеп китте. Унан алда башка конференцияларда эшләгәнебез бар һәм еш кына ниндидер тәҗрибә өйрәнү буенча я булмаһа ниндидер алдынгылыкты күрү буенча һәрвакыт Саха Якут илләренең тәҗрибәне халтаналар һәм уларның башкарган эшләренә хоклану белдерәләр. Димәк, Шашка өлкәһендә лә һез Саха Якут Республика спортчылары менән уенга ниндидер сәм һәм дәрт менән сыгаһыгыз, һеҙҙең төп дәғүәселәргә тип әйтергә мөмкин. Әлбиттә, был төп дәғүәселәр. Рәсәй йыйылма командаһында 60%-тан ашу безнең ике республиканың уйынсылары. Шуға күрә бында инде күренеп тора. Был төп көсөбөҙ, Рәсәй йыйылма командаһының төп көсөбөҙ. Шуға күрә Рәсәй көсө, димәк, Рәсәй көсө, ике республика спортчылары. Әлбиттә. Бына әлеге вакытта һеҙ спортсы буларак һәр вакыт әҙер булырга тейеш, һәр вакыт физик формала булырга тейеш. Әлеге вакытта бер уен тамамланды, киләһе уен ниндәй, кайһы арала, якын арала ниндәй уендар көтөлә? Киләһе уендарыбыҙ безнең дөнья этабы кубогы шулай ук Якутск ҡалаһында үтә. Сөнки бына инде министр спорты менән һөйләшкәс, правительствоның ағзалары менән һөйләшкәндә, улар әлеге вакытта Якутияла Шашка айы тип илан иттеләр. Шуға күрә әлеге вакытта безнең сара үтте, шунан һуң тагын бер дөнья этабы кубогы хәзер инде Якутскта үтә. Шунан һуң уларның Илдархан кубогы, Илдархан ул глава кубогы. Шуға күрә әлеге вакытта минеңсә ул Бразилиянан һәм тагы 9 илдән килгән кешеләр инде осраша. Безнең Башкортстанның командаһы? Башкортстанның командаһы минеңсә иң көсле уенчылардан буласак. Ул шулай ук Тамара Тынхыкужина, Александр Георгиев, мин, Айгөл Идрисова һәм башкалар менән бергә барып, шулай ук улардан әлеге вакытта этап кубогын еңергә дип уйлайбыз дип йөрибез. Чөнки безнең дөнья кубоктары беренчеһе Ташкентта үтте, шуннан һуң Якутскта үтәсәк, шуннан һуң сентябрьдә безнең Ереван, Армениялы үтәсәк, октябрьдә Дубайда буласак, ноябрьдә безнең Турцияла үтәсәк һәм адакыһы Мәскәү ҡалаһында үтәсәк. Шундай дөнья кубоктары бөтә ер шарында буласак. Уңыштар теләйбез һеҙгә. Матур еңеүҙәр, матур уйындар теләйбез һеҙгә. Рәхмәт һеҙгә интервью булды өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙа Шашка буйынса донъя чемпионы Айнур Шәбәков булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.